Sangat gampang kan bikinnya, tinggal keluar kayak gini jalannya, kemudian kita kasih warna lain, udah cantik. Bahan-bahan yang digunakan untuk bikin kue sarang laba-laba ya, ini The Business yang sangat murah meriah tapi hasilnya melimpah. Langsung aja, di sini ada 75 gram tepung terigu, 35 gram tepung beras, 35 gram tepung tapioka, 50 gram gula pasir ya, 50 gram gula pasir, 110 santan, 110 ml santan, 1 butir telur, 1,5 sendok makan minyak sayur, ada 1 sendok teh garam, ntar sejimpit vanila. Oke. Langkah selanjutnya ayak semua tepung ya, jadikan satu, in one, kita ayak. Ini kita sisihkan, kemudian telur, gula campur jadi satu, kocok pakai whisk aja ya, nggak usah pakai blender. Sampai mengembang pucat. Telur yang sudah dikocok sama gula seperti ini ya, kemudian kita masukkan tepung, tambahkan setengah sendok teh vanili, kita aduk, tambahkan santan. Ini kalau nggak mau santan bisa pakai susu ya, susu cair. Masukkan garam, tambahkan lagi santannya, nah adonan akan seperti ini ya. Tidak terlalu cair juga tidak terlalu lembek, kental. Masukkan minyak, kita masukkan adonan ke dalam botol ya.
cara membuatnya. Tak lupa yang hijau juga dimasukkan. Oke, sangat gampang kan bikinnya, tinggal keluar kayak gini jalannya, kemudian kita kasih warna lain, udah cantik. Gulungnya sangat gampang ya, kita tarik seperti ini. Nah, bisa pakai tangan aja langsung. Nah, seperti ini, nggak panas kok. Cantik kan? Seperti itu ya, macam punya abang-abang pinggir jalan. Nah, seperti ini ya hasilnya, sangat memuaskan. Rasanya renyah, enak banget ini ya.